Былым. Амал былымынчъэ хъурэп. Бгъэр бгъэкӏэ агъасэ, былымыр былымкӏэ къагъоты. Былымыбэм цӏыфыбэ зэрегъэкӏокӏы. Былымым димыщэхырэр лӏы шъыпкъ. Былымым икъэкӏуакӏэ фэдэр икӏожьыкӏ. Былымкӏэ умыщэфтэр цӏыф дэд. Былымым узэрэфае ыуас. Былымыпсэр гощэгъу умышӏ. Былымыр зыем фэмыдэмэ хьарам. Былымыр зыер былымым ыпс. Былымыр къызхэкӏырэм хэхьажьы. Былым къызфакӏорэ нахьи насып къызфакӏорэ. Былымыр къэгъотыгъуай, ухъумэгъуай. Былымыр осэпс, цӏыфыпсэр ӏэшӏу. Былымыр осэпс, къакӏо, мэкӏожьы. Былымыр псэм ихъуаф, псэкӏэ ерагъэу къалэжьы зыфаӏорэ. Былымыр ӏэшӏу ыкӏи дыджы. Былымыр зыгъотырэр мэгушӏо, зышӏокӏодырэр мэгъы. Джэгокӏо былымрэ нэчыхьэ уасэрэ хэт бай яхъулӏагъ. Дышъэр къэзгъотырэр гумэкӏ хедзэ. Жьым къыхьырэр псым ехьыжьы. Къин зытемылъэгъорэ былымыр кӏодыжьыгъошӏу зыфиӏорэ. Зибылым лъапӏэм ышъхьэ пыут. Коным измэ унагъом нэхъоир из. Коным имылъмэ ӏанэм телъэп. Кощырэм щиз хэкӏы. Къаным ынэ уезгъэбэурэр былым. Къуаджэ зиӏэ нахьи къуаджэ ыуас. Кӏыбырыхьэ нахьи ныбэ хьылъ. Кӏэныр кӏэны мэхъужьы. Лъапӏэр къащэфырэр арэп, къэзыщэфырэр ары нахь. Мылъку мыкӏодыжьэу цӏыфым иӏэр ылэжьыгъэр ары. Лъы уасэрэ пхъу уасэрэ мылъку хъурэп. Сиӏ пӏоу ущымыкӏ, сиӏэп пӏоу умытхьаусх. Уимыӏэм уфалӏэ. Уимыӏэмэ ӏаери дэгъу. Уиӏэм фэдэ щыӏэп. Умылъытэрэр уимыӏэм ычӏыпӏ. Упсаумэ пшхын бгъотын. Хьацоим уфае хъумэ лъапӏэ мэхъу. Чапычыр зымылъытэрэр чапыч ыуасэп. Шъхьэ псау паӏо щыкӏэрэп. Щыгъын хьаф кӏэракӏэ нахьи ӏаеми уищыгъын. Щыгъынибгъу нахьи теубгъон. Щымыонэу акъыл, щымыкӏэнэу былым.